prangsi ka do we karbing long rat lapen east west di masau arat ke duana phan tame prangsi kardom nang pajirlo to pinong we tame ni tum arniwang sonak taxi tokso mate chingki je than ponji laken tum dak dong kam DTC aku tum pinong we labang so tokso chingki than pon long puthot nang che tong don thudo lake tum long bithunga consent silong tame alang like General Secretary lo alapen dak dong kam committee long PSLC alang like khonsing teron alang like dak dong kalong da president no pulang lihilo la sonak taxi ni tum long na che tong don do rongkhang constituency pen alang like kedam tang otamik president alang li rongkhang long alang li siki kilo la si alang li men la ke li dong kramsa apulang li lo la sonak taxi pinang wena che tong dun do tulang itum dong kam kamalong itum APSLC amate vice president lo alang li ke Jospel Hanse ala pulang li lo la sonak taxi sor long bong pen APSLC pan ka ching hon par pik alang li ke women wing la dak PS long ke president lo dong kam PS long alang li men sabatina terang pi apu alang li lo la sonak taxi itum long na che tong dun tulang la bang so dongkam pialong ladak dongkam kamalong PS long alang li ke president lo Rakesh Pator apu alang li hilo sonak taxi nili mena bangke humbor sing rong hang nili ke bithunga konsensi long bangke nili public secretary lapen ke dak dongkam kamalong bangke lamjai sarpulo la sonak taxi dolang cameraman alang li lake pinong we bangya dim masap su katora do cher masinang durunde de lo alang li cameraman lo alang li lake dongkam kamalong tame atame vice president lo alang li men Bikram Teron nitum athip alam le langam delo nang jasemet pet nitum pinong wela bang so tok so ke bang nang ko kalam bang kela pulo itum long PSLC sar coursing timung pen changlok itum long sarjai kathar alang litum han KSA lapen kaprek BGP song atum karbok thap lapen ke KSA tum itum sarjai kathar phan kai adaya vipin pen mate ke chokche vipin pen mi phi ki kai labang so put hak sin tum ching wai ponji la si jasmet pe labang so put hak ne li ka pathan ponji por ping tung leitum bithunga consistency long alang li ke General Secretary ke hai khonsing teron ola bang so kupia the posil tum phan lapu anset KSA tum pule lapuson itum sarjai kathar aphan ami phi ar het pi mepen thomson rong pi KSA pu che krong tum la me kai chok ma pula bangso apu thak ko manne arlo background mate kar chak dun atum doma la bangso pu thak posi na li klar dak penang li ka chinia teng penang li la bangso lam thanik dei phansi ni li pornang pila chorolo nang le phan aprangsi KSA pulote KSA meaning ko pilo malang tum chichinyai karbi student association pulo mate de la banglang tum chichini pan me nei non bang ke KSA student pulote student tum ke claim niya ot aron ke non kopima ulta si claim rong lang tum KSA pulote non ke study di sarta pulo mate study afansi dam nengi loke thana tum phan ko ansi ke chirai dun nengi ma ke lang ni ma la hai ar pusia lang tum claim nengi non bang ke student a ot pulote bang phan mi phik khai nei ma bang phan kidnap dam nei ma bang phan sorsar dam nei ma la hai ke student ma ot kalimati di student pulote la ke teacher satum ke than hala hai salang tum follow ning kitab long ko pi si ke tong ma hala hai salang tum rat phan than ngi non ke ronre akam si non ke lang tum ke claim la so putha ke ni di jongdam ji non la so case e tum phan bang ke komane arlo pen instigate do ni li pui bang ke instigate do karcha ka bang do kok si la puson lang tum jak kong horang ta claim hai delo alang lum chipu KSA ke khayar armorang bungu si chipu mati backbone of society ke lino backbone of political so tum ke nilipen jong nem bangke komania alidar satum karcak la political alidar tum karcak do kok posi alang tum jak kong orang non claim hai dalo nili jong daming tu prang gedam tanga KSA tung ke bang khai pon chi song pame roman script handa bang chi song aku pipine khai ke song dang tum chi song same nono bangke la non ke do bob BJP sarkar hut la poan la KSA tung ke plangare ke KSA atum phan karcak atum do kok pot nili jong nam tu hala karcak atum ta kemisen kali suppose non istima siam tuliram rong ha alang li tame la pusona lidar itum han karbing long phan ke out kali alang li kek ka chisong along pudame alang li ke dunai he hamane mamalang si toy dunji alang li arja plut ame thang dun plut bang claim na he la pen hala tuma MP same la puson alang li ke thek ser pusame arlo song ben si surrender pen si ke wang amasi hala alang tum ke claim pa prang manne phan ka kidnap manne phan extortion da ho pini lahai ka demand lahai atuma leader tum sinon ke konsilong do ko joni si
halat tumat teng je pondasi la tum handak use lo alam mangke alang lum cipuji nang je tum KSA ke claim pulote konasi khai ke sungolong si arjab nai hala non ke chepoi lo ke la ala sainik school pulote pila lang tum chini nai KSA tum ta sainik pulote ke isi kuma piho soldier tum ha soldier pulote la ke army pen chenglok lahai lumati la so school ki bidang phansi non alam ka ngaje phomati hala paklong kasama piho inghana phule long alam ente hala dak akar bi dombang chi pulo ke da ke tum fisar ben ke do po tum da ke pek thek the pu fit sta angko la so thom som rong pi tum ba dak dam pen mane phan ke ther ke hap mane ke bai do lo tum la puson na long le long chi pi du no te tum compensation la hai long impusi ke bai dam ta do po la si la ke tuliram rong hang le claim dam de sa arlo lo ke la tum phan ke pe claim ke la tum chal lumati anda lang tum chi ne ki puke tum khai ke sungalong se arjap thibi pu ente pini ente ki tum ka jega thare tum kar bia khali mante alang phan mi fikar het pen ke kai ali ko pilo long po di lagile ha Narendra Modi ha ko mane Amit Shah ha Himanto tum kar biang long aron ri pen ke claim di siksulong pa phu halai phan se lang tum chi song nei mati non ke mena kar biang long angbong ke do ara tum sila puson chi claim rong pote non ke wang bi umi tum ke ko pilo matha po di matham tha non student anu tinda mek do rep lo mati non ke social media din usomar bihek thek tan non mobile lang thek ke daga tum ke student si gija pulote la matham thande student si gija pulote la student tum pilo future ke man po di gunda sinang manet po tang sak pen sinon la puson se aron si wang rong po asi KSA tum ta aron tang pen tum chi claim mon la kar bihejan khai yan ka chi sosar bang ke nang tum ta amutu long ke tok chok che delo backbone of society bang ke nang ta amutu bang ke la chok che delo asi nilihin pen ke pan alam than sin we ban ke ing ton ko lo kardom to churu lo alang li khonsing te ron ke hai phan tame alang li klar dak pen ga chini alam the an itum manang than lo la son ak taxi litum long du thulang nang chi tong lun do la ke suar lo ahin pen lo itum dong kam long mate dong kam PS long da me alang li ga president pilo alang li phansi puthot la itum KSA tum ku pia thesi litum han la puson minang ke kai tum masar jaiga thar phan minang ke kai pima ami phime ke kai pima la hai putha KSA pote ko son se ke do ke thak ning ma putha alang li terang pi mate sawatina terang pi pen le la bang so alam the pathan thuluna to kardom nilin ben ke jong dunji ke la puson helo je KSA tum pulote ke kisungolong si arjab dunang ji la pen ke konat ma ke kisung la pen me tangte lang tangte mate towar ke lele la haya di malong si lang dunang ji mapu la pen ke konat school si bench desk ke tangte la pen ke than bang atum than pa me lo ma than pa me ma la pen irregular dam ma dam de ma la hai ta alang tum lang dunang ji ma businilihin pen ma thapon la pen alang tum nona son ke koson la student alang tum me KSA pulo si tame koson la alang tum nona son me phi ke kai pu bang ke alang li tum ke chok e pusnilihin pen jong dun alang li tum ke ison ben lang dambro pulo te KSA atum pulo te student atum koson si none prang ke wang ke messenger lahai long si lang dunang ji ma busin hin pen jong dun nungwe ke la pan la pen sing tonic kok lo kardom to churu lo lang li women wing hin mem summit hek anason li tum phanang than lo la pen tum KSA ko son si ki du ke thak ning ma phan ta me lang li jong dun lo itum asar jai ga thar phan la so puson mi phi me nang kai pi pu thak na me lang li ka chini son an ben than pa chini polang li phan churu lo la son ak thak si li tum long na chi tong dun thulang dak dong kam long dong kam pi long PS president nake hai Rakesh Pator alang li phansi nili puthot lai litum masar jaiga thar phan mi phi kar het pen me ke kai pi la pusona puthak palang ningar lolam ke pathan ponji phansi nili apor pithula kardom kadoko we karbi anglong arat lapen tribal arat kadoko we phanta kardom pajirlo kardom lasi piniapor toksu pen nang litum kadoko we mediang no ke wang nang ko kalam the bangke isi ningdu kalam athe KSA aptumam puthak si wang nang koklo
wang ve puta un e athe nang li tum ake klem ake dam ake chok che si nili tum phanang pe klang lo la so join ne si nili tum wang nang kok lo inut IAS retired in jai ka thar sar alang li inut saru sar hanga munit lo alang li ke klem ke dam ke mesen karbiang long arat ka do ka we East West di Mahasau arat apan anta tribal arat apan an kapang rumah banglo la pen alang li ke klem ke dam ke mesena joksi non la pa an arat karbiang long arat atum an alang li pc dun toilo sita ke dam tang patumi di kapor jai sarapan la puson si ame piar het pa mesi alang li pan ke kai ason si nili tum pan nang pe klang lo la pen alang li tum la puson ake klem ake dam ke nili hin ben kama thadun ke alang li tum phi ko mane political leader atum karjap don atum do pusi nili hin pen bang ke matha thip lo athe alang li tum ke student pina alang li tum ake claim naing ake dam naing ke dam tang Meghaloi border along ron mai ke don non anta judun e plengon e haladak alama phu taxi alang li tum ka protest naing la pen la son dak taxi a dudu kolonia long haladak alama phu taxi alang li tum protest naing la pen la son dak taxi kar biarat atum phan along eviction adim do o la pen non la son dak taxi Chinese Sainik school hala bang so pu thak se alang li tum claim naing dam naing apor lo la pen hawar arlo kodaksi school ke claim ke dam ke chok che ke doma teachers atum kodaksi ke wang vema hala daksi alang li tum chepa duk dun krup pen kapa meji apansi bor i naing seta alang li tum abang ke labang so abang ke claim kle si alang li tum la pulson political leader atum apansi ke mesen a leader inut khai apan kapareng ji apan ke claim ke chepa duk krup a leader apan si alang li tum kham kherong bulote mate alang li tum ke claim ke dam ke melong akeng kam isi ka petikung tut akai bong sonang plang don rong bulote labanga ke chok che pusi nili hen pen bang ke pudam ji mate jongdam nang kokpo la pen la puson nak taksi neli KSA atum phan arbok waret la so bang kali penang ama KSA tum do mesen akam ke claim alang li tuma phan ke nili ninga klong bana ke ru pilo la pen alang li tuma phan sita me ke dam tang ke claim ke dam ake me an aphan ke nili ake ru si pilo sita la son alang li tuma ke chok che bang ke nili hen pen la puson akam ke ka chok claim bang ke bang jilang apora ni an bang ke che khang nang po pusi nili hen pen chuning ridun lo la pen la bang su la non pinungwe ason nili tuma phan la puson tok so long kan ningje nang kok abang ke mo phong ka preke nili tuma phan na paningje jelo la pen nang li tum ta mesena kam si klempon po busi ning ke thepen pinungwe apor ke nili lam ta apan sing ton kok lo kardom to churu lo alang li dak dongkam pi mate dongkam kam long alang li PS president ke hai Rakesh Pator alang li tame hitum phan KSA tum asar jaiga thar phan mi phi ar het pen minai kai pi puthak alang ta men ningar lo lampen pini labang so tok sulong pen che than dun lo ta pen ali phan na puson e than thek pot ni lin pen me churo lo la sonak thak si tum long na che tong dun du thulang rong khang constituency long ke dam tang president ki khitang abang phu ke hai li dong kramsa alang li si puthot e tum phan labang so puthak lam e tum phan nang than pon thu po la si alang li phan por pila aprangsi apor nang pi pon pot churo lo kalang lo ilitum a president mate itum ilitum a founder phanjong si nang pupidet blote itum ta doyoje puge chini nang pamati di lasi nili aprangsi a ki pudam bangke a ka prek phan ke ni pudam de lapen ka prek organization hane puam de je KSA puta do sitame la roni KSA phansi nili kapachini mate kipudamji kipudam bange lamding road KSA Thomson rongpi lapen mirjengkro KSA to mansinili kipudamji piposinili pudam nang kokma pulote lalo je ili tum gaching honnai humble president sarjai kathara phan amepi arhetpa mepen alang litum mekikai labange
ning duk pi galam lo athe kedam tang hut ilitum theglong lor lo mate arjulong lor lo e meg hini no hini ben si theglong lo arjulong lo hala Meghalaya border la Gorkha association mate Gorkha ajati etum alang litum la kes e phan kang ton kang thi me junono di ilitum charju no dak charjun e det anta alang litum nang ton pilo sita me halabang so hot bangke kes e tum busta me ame phi kai ke la pen alang litum sodak pen ingsai busta la pu rong pine pupu agambra long si Jepang samchot na si halabang ke ka Jepang samte ning samse non son ilitum maching hon nai asar jaiga thar han me phi nai kai pi blote lagai chimilai le pena lamlo di chimilai le pena lamlo la si la pen do thulang kedam tang ahut KSA Samson Teron man busta me sar tuliram rong hang me jununo kang ton kang thi nang korak de ji ponda alang le ning jelo tangte hala sar tuliram rong hang phan ke la KSA tumta kai theklo ma di kai ke la si non la dak bang ke la Thomson rong pi pen la Mirjeng Kro KSA tum ke CM tuliram rong hang archak kluk alang li press meet hang ham mate alang li tumhan la media aphan an pangrum pen ke hang la pen KSA atumhan pangrum pen sila bang so alam mene rat aphan apachita ka posila non la si alang li tuliram rong hang press meet ke hang ham ajoine si Thomson rong pi pusta me Jepang tang ui la so Jepang tang ui pen ke a hok si klem lo ma si pute patumi son ge prisek charche malong ge alang li ke modu nei ar ni lo ilitum korte ilitum amumar pai frun po frun atum kedam tang dimasaron hut bustame kithi labang so kachike mo nei ar ni sitame alang li la Thomson rong pi KSA tum bang ke haladak ilitum amumar korte tum kithi tang phana chike mo yeli alang li tum bang ke ilitum maching hon nai asar jaiga thara phansi ame phi sinang kai pirong lo la si lage jaiga thar phanle ame phi le meke kai lo lage atumi ke litum la prisek long kachiki mo tum handa kai pon phruima pusini ka mathada athe kachiki mo jiar ni si labang so sar jaiga thar ame phi kai rong la si lage chokchi pik alam lo lage la si alang litum han ne chuning rei non kewang jilang bangke lapuson claim kledera pupu hin chingwai sar pen sar jaiga tharta chipuluga di litum long thangnata alang litum president mate alang litum asong pen sar jaiga thar long ke dam chingwai dam pu ave amuk chok che det nang tum che pare tha pu alam ke thangnata ave pu lason klardak pen sar jaiga thar mata chipulo la se alang litum itum ke mapui ho asumar lang mati di sarjai ka thara sumar lang mati lasi ala itum api apo long yong si la jitu nang dam pipe nang pare pitha nang pakeng pitha pu puam de te masing pakeng pilan lasi son thak si alang litum president pen ma cheng lok la Thomson rong pipen cheng arjap thip si alang litum bangke sar kursing timung han ala ajo apor alang li kisang ninga por alang li an kichu ninga por alang li kisang ninga por bustame alang li tumbange menet nepam check pen gari arlo thapon thot lasi halawang so apot si la kursing timung mate APSLC asong tum stame la Thomson rong pi mate Mirjeng Kro akese tum hange kip nepar pu chipunang koklo ake ong KSA la anut kaprega KSA tum han laki pudam gali laki jitu la KSA ga chikrong KSA pu choi ching choi KSA pu mena chetok atum matela Thomson rong pi lapen Mirjeng Kro atum ke kleme chok chi dera join ni si labang so kidnapper puta punang koklo si kaprek KSA tum han bange pudam de nang litum chitin dam nang ne labang ke stame KSA pu men enang ko masi nang litum hanta nang ropon phrui nang naglo lasi laso nang ki ropon phrui ang nagbang khela ke hala jitu kursing timung han kidnap ne matela
Thomson rong pi tum jong si ajo phir lo la tum kidnap am de mate nepam de gari arlo thapon pe hanane pon pe plote kidnap potai tum pudam de deji chubhong jok floji alang litum ke mesen alam alang litum face to face la puching chetong lok pen alang litum chihang pa mi pen chingki pa mi pen bolote alang litum handa kidnap pu ge epicelsi asong pen ke jongam de deji sita mela latum sar turam rong hang karchak dun klug a join si la meme hin no akam sta me ke claim a join si epicelsi tum bang ke kidnap pu irnang koklo lan chalo to churu lo alang li dong kram sa ke hai tame li tom phan ka do ve carbing long rat phan tame alang ning hang ning arlo alam pen alang li labang so dim pen lam voi tame pilo la pen alang li tum kiasi tum phan alang li tame thi invest tame ningje pon lo asi just met pet ni hin pen ki jut selam kan ye pon ya the pi lam bang ke la pulo nili padap het jong da me nili social media long nili facebook live tame dam lo asi non long boys tame nili labang so ke than pon je bang ke la pulo KSA pulo tangte mu pen ni tum ta pulo konama khe kisung thektik do halada koson se abirta ke nam thegi mala hai si matha na yi pusini la prangsi KSA tum han pudam lo jase met pet KSA yong si dui pulo tangte sita me non son son thomson rong pi lai tuma KSA tum son son bang elang am lo pulo tangte kali ta BJP a phi kalang da BJP a phi tuliram a phi lok kidun ke lake KSA pu pudam de po arang ni phan son son ke hok ram ning lake BJP agent mate BJP long klem bang pu pusi irnang kok po la si KSA yong si do pa mi thak pa mi pulo tangte nang li to masai hem do nang li to masai hem along che claim che dam vet non ko nama si itum education awareness la pusona sai ke deng nang school ke me la pen ko na si than bang ke me la hai ke lang jari gi ke nang li to masai lo bon sa me pinyar ni nang tum rat chari song song si nang li tum itum ham phang song mate racharia song long nang tum la puson lam thama nang che tok dona reji la puson pulo tangte nang tum ke BJP mate BJP agent pusin tum punang kokpo lasi ni ka prega lam ni lipading elo lasi jasse met pet karbeng long non kachari bom tuliram rong hang ke hai mu pen het jong korte da met pulo nang li tum KSA phan la an gaching hon pulo tangte ko son pensin nang tum a hudisi KSA phan nang tum kangton kang thi hai lo ni tu masar jai ka thar ke pini arnian ta me KSA phan kang ton kang thi pula pusona velang mon sa me tuliram rong hang ke hai si ya bang ke alang like tuliram rong hang ke hai ke la itum KSA mate inut mesten abang phu mesten ali dar mate alang like ki claim ke da mesten la pen kai ke da education awareness claim vera bang phu pansi kang ton kang thi la puson ki claim la son pulo tangte lang li KSA phan ka ching hon CM mana lasi lada ka bangke tuma sarjai ka thar tame ke chokche puke ave pusini pudam ji hala bangso arni isuma sar coursing timung phan ke nepon kang hu pusan si che plang delo tema ahem sor yong sinut bak du pusan te latana tum ponta thangala mavi monsame ahem sor ave pin na kusinang tum pondet pulo tangte ahem sorum tan mang hum melo nang tum KSA tum nang menchi krong dak lo pusame KSA tum si pono pusame ajukang tinga por bangke nitum manghunang koklo la bangke jok ta mening jepu lasi hok vegalam bangke tuma sarjai ka thar tame ningje nang koklo jase met peri tuma sarjai ka thar ta nutina KSA phan lege jongdam ke kalilo sita me nang le tum la ki claim vek labangso ke ne pon check atum ana phansi mane KSA pulong bang kip ne parpu ki bi poncho anutte na bang putena KSA phanela puson ki yongdam pu ka liji lasi ka dogove karbeng long ratum tame itum phan ka preka song atum ka prek nonoson BJP ai jen atum itum sarjai ka thara phan karbok pon thap ko sonsi itum khelong ri long pat ka ching thur long le det pen nona teng kisung krung ke do veri ma pu tum do pik alang tum nang pa mang hu tum do pik lisi itum ka dogove karbeng long ratum tame la pusona bang mang hudun nang ne lasi a thipi bang ni li anam delo Thomson rong pi KSA to mason sona bangke nili KSA pu bangke nili hin pen ke hok helo pini penam para bangke alani tum ke racharia song BJP busi nili irdam nang kokpo mate tinamang kokpo lasi lapuan me kai set pulo tangte langdam thamu het jong tum korti ta mening jelo gorkha tum itum phan KSA tum phan sunglor pen kang ton kang thi tum han me hinun nai pu te piniar ni tum ku pisi KSA tum hala dak action ke nam hailo ke andam doloma ave lasi la puson KSA pulo tangte tum regional party phan chalang rop
tangka poisa ave pemanang lang rop tangka poisa pitek thi pemanang lang rop ditia KSE tumke lake KSE pula cekrong nang nelu lake itum BJP along ke claim bang phu pusi irnang kok poja semet pet thomson rong pi phansi penong lor pen labang so atok so long nili hin pen ki pui bang ke nangli ke KSE ke kalilo KSE tum han ke pehai nudun thu dia tum lo KSE tum ke kon ne claim bari matum do piglo claim bari tum do piglo pini arni an bon sistem la puson claim clip pin nang litum kacari pon non KSE tum hilo la puson asai claim cengke la si KSE tum hana nong ka pehin nu ceng nong pi juno ceng bote thomson rong pi KSE la pen merging kro KSE tum si la puson mu da me furki mu long da me dukok pu la si penang we bangke apor ulo posini tum pan pen si pijut pan kokpo kaddo go be karbeng long urat mate east west di maso arat ke do an atum inglong khai ke do an atum phantame penang we la bangso tokso bangke la pan si pijut koklo nitum kaddo go be phantame kardom